muidugi see hea kord jätab siin ka kindlasti soovida. Need on need samad elanikud, kes elavad tegelikult siis Maardu linnas. Ja seda nimetatakse küll Pilpa linnaks, küll Hiina linnaks, küll Chinaks. Ja nimetatakse seda veel ka igasuguste erinevate nimetustega. Siit kuskil 500 meetrit on Eestimaal selline ainulaadne koht, kus hoitakse siis Eestimaal lõhkeainet. Ja see lõhkeaine paikneb siis siit metsatuka sees. See on ütleme 200 meetrine selline ring on metsa sees, mis ei ole ühtegi puud. Seal on siis valvuriks selline pensionär. Seal võib olla meesterahvas, naisterahvas, seal on kindlasti kutsu. Ja kui seal peaks midagi juhtuma, siis 2-3 kilometri raaduses on siin üsnagi lage, et see kõik on hävinenud ühe ainsa plahvatusega. Ma arvan, et sellist võimalust Tallinna külje all näha sellist arhitektuurimet teil nii väga lihtne ei ole leida. Jah, nad oli kuni selle aastani, siis sellel aastal siis Jõelähtme vallavalitsus müüs elanikele või nendele omanikele siis selle maa maha. Ma ei tea, mis nad selle maksid, aga sellega käib kemplus juba viimased 20 aastat, kus juures näiteks Jõelähtme vald keeldus ka näiteks Kallavere linnale seda maad üle andmast. Sellepärast, et nad elasid, lihtsalt elasid ja siin kasutasid seda maad. Ja see hea kord võrreldes näiteks 10 aasta tagusega on väga oluliselt muutunud. Ei ole kuulda taga. Kõvemini? Jah, väga pahasti kuulevad. Ma juba mõtlesin, et ma lähen taha ja hakkan kontrollima, et kuidas kostu on. Minule tundub, et see hakkab lausa vilistama. Aga... Sellepärast tegelikult teil kõlan on hea peal, kui ta sünnistub, siis ei hakka vilistama. See on selle vida üks. Nii, nüüd läheb siis paremaks. Et siin on siis see inimesed olnud maaomanikud siin viimased aasta jooksul, sest enne seda nad lihtsalt seda maad kasutasid. Ja see kasutamine on siis olnud... No ma ei oska öelda. Kokkuta korraga. Kõik jääb noh. Nii. Kindlasti on selle külaga selline olukord, et... Te räägite kõva häälega juttu ja siis ei saagi kuulda mitte Kas keegi mäletab, mis linnast need inimesed on pärit, kes elavad siin? See on üks M-tähega linn. Jah, see on üks M-tähega linn, mille nimi on Maardu, mille ümber me täna oleme keerenud siin päris pikalt. Ja tulemuseks on siis see, et tegelikult siin on hakatud mingit hea korda tegema sellel aastal. Aga kui te satute siit mõnisada meetrit peatänavalt kõrvale, siis on siin hoopis teine pilt, et kindlasti see hea kord on oluliselt kehvem.